Kepiting menjapit kerang, kerang dijapit ke lubang batu, pasang kuping biar terang. Nih, kenalin si Jampang jago nomor 1. Gua banting nancep loh. Abang Jampang terkenal si jago dulu. Kumis melintang, cambangnya tebal, dade berbulu. Abang Jampang juga terkenal jago Betawi. Jenggot dikepang, selendang kain, celananya pangsi. Lu lihat gaya gua nih, iya, tak. Abang Jampang banyak temen di Merunda. Bang Jampang gak takut orang, cuman takut ame jande. Janda mah gua takut. Minggir, gua merilek. Gua mau dengerin sabun gua, aku Jampang ya.